Enw fi yw Leon, dwi'n 31, dwi'n byw yn Henebont, a dwi'n byw gyda mam a brawd. Dwi'n licio mynd mas i Gaerdydd gyda ffrindiau. Mae 'da fi obsesiwn enfawr gyda Harry Potter a obsesiwn gyda steps. Mae Leon yn gweithio fel swyddog datblygu hefo'r urdd a tydi bwyd byth yn bell o'i feddwl o. Fel arfer bys ni'n codi tua 7 o'r gloch yn y bore. Dwi ddim fel arfer yn cael brecwast. Dwi wedyn ni yn teithio i gwaith. Dwi fel arfer yn stop yn Greggs wedyn ni, breakfast roll, wedyn ni falle pipo mas o gael ginio, fel pot noodle neu pasties, creision, pethau gloi allai bita wrth i fi wneud fy ngwaith. Bys ni wedyn ni fynd adref tua 6, yn bita creision, siocled, unrhyw beth gloi, pasties eto, sausage rolls, just tra bod rhywbeth yn coginio yn y ffyrn. A wedyn ni fi'n bita wedyn ni o flaen y teledu, gwylio sioeau teledu. Wedyn mynd i gwely wedyn ni tua 9:30. Mae Leon 'di llwyddo i golli pwysau yn y gorffennol, ond yn ei roi ymlaen bob tro a mwy. Erbyn hyn, mae'n ei stopio rhag gwneud y pethau mae o'n ei fwynhau fwyaf. Ers i fi fod yn plentyn, dwi wedi dwlu ar reids. Ges i fy magu ar ffair ym Mhoth Cawl, oedd rieni fi'n gweithio ar y ffair. Felly, fi byth wedi bod ofyn mynd ar unrhyw beth. Ond ers i fi dychwymagu'r pwysau, mae yna adegau wedi bod lle fi wedi bod yn y cyw am tua 4 awr, a wedyn eistedd yn y sedd, a'r boi yn dweud wrtho fi, sori, ti'n rhy fawr i mynd ynddo fe. A dyna fi wedyn i gorfod cerdded off a gadael ffrindiau fi yna. A mae hwnna wedi digwydd ar mwy na 1 adeg sy'n wir wedi effeithio oherwydd mae fe'n rhywbeth dwi'n mwynhau sio gymaint. A fi sy'n rwystro fi gael y mwynhad yna. Felly, mae hwnna'n anodd i fi. Yn ogystal â gweithio fe'r urdd yn ystod y dydd, mae o hefyd yn rhedeg clwb ieuenctid lleol ambell noson. Felly, beth ydych chi'n meddwl amdano fi mynd ar FFIT Cymru te? A mae angen ti soft bita pot noodles. A pasties. Pasties. Dwi'n meddwl bod sydd yn anodd i ffabelio ar y pethau sy'n drwg i chi ond yn blesu mor dda. Ond digon yw digon. Fi wedi dod at y pwynt nawr, dwi wedi cymryd mantais o'r cyfle yma a bys ni byth yn dirywio fe trwy gael sneaky pizza.